Fecim cránig Jimmy agus machchan Jen Choswas be tebóideach. Ní dtína crámach bhil chuideach. Ní sin si am cepa an rothair hir an sin agus ní hípógus, ní sam ceart mu cepa críocht a háir mu de sin bá. Over 70s antá inniu rábhíocht go dtí glas na nuan agus aráis ar an mór. Bhfuil má bhím si beúntas faoi hain be me 16 a chur go ben tábhacht an inniu sin bheits a bhíonn caiiteach as cí nachtú. Bhí mu rathí maidcilí sa chéh tránna sinna cin gatáháin agus thug Jim cháta agus túte gur síbí gur te dhéana mar dearra. Agus sin sin chun me sé gcucha Jim agus í fléinséic agus dút me se cefanach Tá géirí mar na bliantas be mé a dhéanana is tá ná. Fún me le John agus bhí an rud cénig siúla John rábhíocht agus rothaíocht, so better go féidir mé rodíag níanamh. Bhí me seola an seo glas na nuan I gcóir cleachta, exercise or tá críb donna gom. Agus géire bhí me rothaíocht. But thug mé fan eile gan a bhain cóin seo chun an éarmhóir go raibh sé áling. Tá sé cumála éonrad iad an náisiúnta. Tá an tíide anna bhóg. So tá sé únta go gcóir rábhíocht nó éonáis sport. But níl sé áúsáid. Níl dal níl éoneo. Rugúgus tóige me was mar a hóide was in an bhí cinna. Agus sinna de chaime a chuid is múga mo híal, agus tá chunaí sin ást agus. Bíon gus bíoh mu de mád a gur isteach sam agus scoil fat an capás goilrúine mu agus ag an éifrin agus ag damsacha sanlí agus í mar sin. Tá mé tógáil bádóir bhí 67 years. Bhí mé tasnig me le maithebhí sé múna tógáil báid san ócail. So go sé mé an rolla nuair a bhí mé gá bliain déag. Bhí me rábhailte sébáda a dhéanamh gach bliain. Tá better sús le 200 bád déanta gom ar fad. Cópta bád eile tá gom bád bhí ag Conor O'Brien an fellas cáúla in éling, fella go haimpel an down ar fad, agus bhí sé gun running leis an ascail 1914. Ní ag seachtú chu me go miricha a gopaid agus ní a me hábhah coppla mí nar bhí tispant a spád a cabbí go bedrinseú sin na Maston. Chonig me rintá báide nach henne mó báid ní beag se go mórlam. Chu me caiinte sé bheit riní, Drévis Newman, rinne mé sé mar go réchar is cheanna mé, agus an sin ag me ná le fanna samáid, í Carlam Stefan Grífa tuirta nábh ceanna boscí mór an go tréidir agus tíar mé meach bu begate steachchaí. Cha agus bhí mar dearhéide agus bhí mar chááinte agus tá cháin mar chuine sínta gimacht. Cha mar caiinte ag bheith scéirta go leor níiste. Rothair a ráise ar an mór. Stolam ní lánach 10 míle stolam. So bheith sé áráid. Nar a déire me san opir mar de Canada, hes me déanana cáfisí be rothíocht, tá bhil lis ríist. Tá na bóí an príomhóí an chuntorteach agus tá bailí sin seanna bhachan is déanana rion. Bhí sé mag leor, mag leor bhharm, fós sé be me sé bá. Tá sé bheith sé anna hainmh déanana bhí tá mé cheating beagání mar tá bike electric a gom. So be me áráis. But má brion an rud seo agus tá me go rásaíón ní bheith cead ag bike electric a bheith ggéine. Tú deag neach sem mag leor, ní bhórá bhí tréineil. A bhí do bhór mícheart nach chuga me teide faoi, hín scoid bána chail be chunna agus bhí go leor daine rám dtíanana go ré marach se pí begla dítheim. Hín deaganna sí a goil ar a siúd. A bhí se go déas, bh haine sem camera.
Tá dína seóis nu san go hí sinnig oscoil tuairí nach tíá sin bhí a go déas. Bhí dhé códein go dtí sin. Bhí an lágahúntaach, bhí an goé a ní an nás. Tá féadúing ó ní a bhain strain am lábhan. Nó a thuis mé glas na nuan ní a bhain tiisarm nó pianta nó dada. Ní sé áling. So bhí copán té go mar glas na nuan an son, agus osnig mé an rothaíocht. Ní le hinn roiíocht frisin mar deara go dánig mar fáda sé tuairín i sé go go lín, hí le scótein chu mú go bhealach. Bhí scót go scrútain písa. Ná roiinfá daoine san lá nó bháin níl gáscóras, trí scóras de níl sé rá. Tá go leor daoine ann agus bheith sé tásta dhéanamh. Steappa go í agus múnú sé bheith anna bhór, bá tá anna chuid colacha ann agus níl si rá úsáidig a ggéine. Pí snáhan is cepain. Pí snáhar te sé go snáh go mána sé.